ถ้าการท่องเที่ยวคือการท่องไปในโลกกว้างอย่างไร้ขีดจำกัดถ้าการพักผ่อนคือการตื่นขึ้นมาในบรรยากาศที่ไม่คุ้นเคยกับการบริการชั้นหนึ่งและอาหารเช้าระดับ5 ดาวที่นี่คงไม่ใช่ทั้งสองอย่างทั้งการท่องเที่ยวและการพักผ่อนอย่างหรูหราแต่เป็นการหลบหนีจากความสะดวกสบายและความวุ่นวายใดๆในสังคมเมืองและนี่คือการเดินทางเพียงเพื่อหยุดเดินทางคือการท่องเที่ยวพักผ่อนที่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆมันคือการเติมพลังของคนอินโทรเวิร์ตอย่างเราได้ดีทีเดียว This is the pickupที่เราคิดไว้ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายแต่ว่ามีทุกอย่างที่เราจะต้องใช้ในเวลา5 วันมีน้ำมีไฟมีฟืนมีห้องน้ำแล้วก็มีธรรมชาติI'll just talk you through sort of, this is Ushka, and then Bea is up the path through the trees. And facilities for Ushka is a fire bowl and the pizza oven. Pizza oven also works as like a baking sort of oven. All the wood for those is under here. So you've got selecting the smaller bits for kindling and then work up to the bigger bits as you go. For like under here is the shower and life jackets. There is a shower head that attaches to the shower bag, which screws on like so. And then there's an on-off valve so you can fill it up and attach it to that carabiner and then winch it up to the perfect height and then you've got a real beautiful view for a shower. That's nice. Full, it lasts for about 5 minutes. For hot water, we don't have running hot water here. เข้าใจแล้ว There's a kettle. อาบน้ำก็คือเราต้องอาบข้างนอกแล้วเราก็ต้องไปต้มน้ำก่อนเพื่อที่จะมาเติมตรงฝักบัวนี้แล้วเราก็อาบมันโล่งโจ้งอย่างเงี้ยแหละ You need hot water for your tea, your coffee, washing up, shower. It can sit on the fire bowl and inside on top of the wood burner. Is this tap here? น้ำอยู่ข้างนอกจะมีก๊อกน้ำดื่มแล้วก็ก๊อกน้ำฝนซึ่งจะเอาไว้ล้างจานแต่ว่าห้องน้ำอยู่ไหนอะOkay, this is to keep it cool for 4 days?
staying? Make the world go round, and you make music without a sound. Yeah, you. Three letters that never meant so much. The world doesn't know it would crumble and fall. So we have to do all this every time we cook, which is 3 times a day. We'll just keep this on all day. Can we? Okay. But do we have enough wood? What if us two could be we? Forever and endlessly. You and I, three words that could easily blend to one. That word as I know it. It tastes like curry. Tastes like curry. Good. Job done. That's the start.
1 sec. Yeah? Yeah.วันแรกผ่านไปก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะจนกระทั่งเราโดนออกมาบินตอนเย็นนึกยังไงไม่รู้บินโดนถอยหลังแล้วก็ไม่ได้มองสรุปขึ้นไปติดอยู่บนต้นไม้หาตั้งนานกว่าจะเจอไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าอยู่สูงมากสุดท้ายเราต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้ไปเขย่าให้มันร่วงลงมาแล้วมันก็ร่วงลงมาดีนะไม่ตกน้ำไม่งั้นน่ะไม่ได้บินแล้วอ่ะ